Kimu kecho pen bangpho apran kedam lapen bangkethom keso kepangjipon. BJP asong pen election rally amei padopon. KSA Diphu Regional Committee pen pherangke amei kepha. Pini Karbi Prime Time abirta along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-iklo. Tangte pini Karbi Prime Time abirta angton pen arju-ik tha. Lakha 14 Korkanthi constituency keparlo Nihanglangso pathu aklam along election rally amei lapen mass joining amei padopon along APHLC pen Congress bang 200 atum BJP asong along chepa-okdun. Jangmipo niphai 10 arni Korkanthi BJP Mondol amaiphu Dolo Ingti pen kacharipon amei along alohi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, MLA Dorsing Ronghang, MLA Bidya Sing Engleng, MP Horen Sing Bey, Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tisso, lapen penang an manpeng kedo atum chetongdun. Non kevangji MP kilik along BJP asong pen kachetoidun Amarsing Tisso aphan ke-ongdung avote pen kepahaiji aphan vote kerek amei padopon. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen kaningjepon, Korkanthi constituency along pen Langlokso arat aphan non MP candidate Amarsing Tisso aphan pehailote ration card, Ayushman card lapen Ujjwala gas lahaihui akejoi pen ronponpo pusi CEM pen lamchak chepikang. Samelangso pen Jirsong Terang nangkelo abirta. মানুহবিলাক যিটো ওলাই আহিছে, যে নৰেন্দ্ৰ মোদী তৃতীয়বাৰ কাৰণে প্ৰধানমন্ত্ৰী বনোৱাৰ স্বাৰ্থত ৰাইজে ওলাই আহিছে। আপোনালোকে দেখিছে প্ৰত্যেক সমষ্টিও বেলেগ বেলেগ ৰাজনীতি দলৰ ত্যাগ কৰি আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ যোগদান কৰিছে। গতিকে কাৰ্বি আংলং ৰাইজে আপোনালোকে জানে সহজ সৰল মানুহ, যে সকলো জাতি জনগোষ্ঠী মানুহ বসবাস কৰা ইয়াত সহজ সৰল মানুহ। গতিকে ইয়াত মানুহে মিছা কথা ক'লে বেয়া পায়। গতিকে কংগ্ৰেছ আৰু বেলেগ বেলেগ ৰাজনীতি দলে যে বহুতবাৰ মিছা কথা কয়, নিৰ্বাচন আহিলে তেওঁলোকে গাঁৱলৈ আহে, কিন্তু নিৰ্বাচন শেষ হোৱাৰ পিছত তেওঁলোকৰ গাঁৱলৈ নাহে। গতিকে সেইবিলাক গোটেইখিনি কথা গাঁৱৰ মানুহবিলাকৰ বুজি পায়। বুজি পোৱাৰ কাৰণে ৰাইজে ওলাই আহিছে। দিনে দিনে, প্ৰত্যেক দিনে, আজি ৰাতিপুৱা ডিফুতে তাতে বহুত ব্যক্তিয়ে যোগদান কৰিছে কংগ্ৰেছ। আজি আপোনালোকে যে দুৱাৰ আমলা কনষ্টিটুৱেঞ্চি, তাত যোৱাবাৰ 5000কৈ অধিক, 5790 পাইছে বিজয় তেৰণ। তেওঁৰ নেতৃত্বত মণ্ডল গোটেইখিনি কমিটি আৰু ব্লক কংগ্ৰেছৰ কমিটি গোটেইখিনি ডিজলভ কৰি পেলাই তেওঁলোকৰ ভংগ কৰি পেলাই আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি দলত যোগদান কৰিছে। আজিও আপোনালোকে চাওক, এই লাংলকচো ইয়াত পাঁচটা পলিং ষ্টেচনতে আমি নিমন্ত্ৰণ কৰিছোঁ। সেই পাঁচটা পলিং ষ্টেচনৰ প্ৰায় 200তকৈ অধিক ব্যক্তি পৰিয়ালে ইয়াত যোগদান কৰিছে। এনেধৰণৰ প্ৰত্যেক সমষ্টিও দিনে দিনে যোগদান কৰিছে। এতিয়া কাৰ্বি আংলং আৰু ডিমা হাছাও আৰু ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং ৰাইজে সিদ্ধান্ত লোৱা হৈ গ'ল যে নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াক কাৰ্বি আংলং আৰু ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং, ডিমা হাছাও গোটেইখিনি মিলি 5 লাখকৈ অধিক ভোটত উপহাৰ দিব। Thank you, thank you, thank you. Jangmipo niphai 10 arni KSA Inglongpho asahem along KSA Diphu Regional Committee atum pen J.I. Kathar achor Akur Ingtipi pu kachetok aputhak pherangke amei kangni. Dobom la. Tame non alam nang lapuson si nangklanglo. Alangli pini hajong. Alangli J.I. Kathar abang isi press meet chipilo. Halaso press meet kipi ining buphedet. Halaso ining buphedet ajoksi pini ilitum laso press meet abang phan nangkok. Alamthe abang ke lapulo ilitum. Alangli si pulo neli alangli pen ke DNA a connection ave pusi alangli ke chethan. Oh, thik ase, alangli DNA connection ave. Alangli si pu neli peso ke Bengali pi Saha, alang pulo Bajarai family pen alangli belong. Kosonsi nelitum abang ke kurisi pu nangji pulo. Neli kipu kangtung alam abang lalo. Alangli jodi Saha pu pachetok pulo ke nelitum kipudun thai ave. Sitame Ingtipi pu ketok abang ke ilitum Karbi aron ateng pulote lake chokdamde ledamde pu alam si neli ningjedam itum. Alangli kurponji, ahem asor aphan kurponji pulo tangte alanglitum Karbi aron do. Karbi aron pen alangli komatsi alangli kur paponpo ma? Teron hem asor tong kur paponpo ma? Mate Terang hem asor tong kur paponpo ma? Mate Rongpi hem asor selang kur pon ma. Hala kur abang ilitum Karbi aron atang si kur pon nangji pu alam. Non ilitum ove kimi aphan ilitum Karbi Anglong a-leaders ilitum lason mislead lo pulote mo ove kimi itum a-Karbi a-tradition dobom lang pu. Ilitum lasonsi itum emethang akhei, emethang jutu forefather pen ilitum klembom dambom aron atang non ilitum nangpalarji pu ilitum chedondunji pu. Pini nelitum Karbi kopilo pu tame, lo charli asong pen pini nelitum, penang nelitum rat aphan nelitum asai klem ponlo. Sitame laso asai abang ke nelitum ke amuk ke lake MP a-candidate pu ajoine nelitum kipu kali. Lason example abang ke haino KSA along ke lapuson example ke set, KSA atum ke lapuson example ke set along ke chedondunde pu alamsi nelitum kipu chot. Sitame halaso angbong along Lesor Ingtipi, wife of Mensing Bey, alangli APHLC Women Wing along Karkok, Tongklong Bey arong along alangli inut thekser reser abangpi pusi nelitum hok damlo. Sitame alangli abang halaso alamthe ke-use, a-word ke-use abang ke lapuson ke kertang, lapuson ke chokche pusi nelitum jong dam itum. Alanglitum inut, alangli ta inut arloso lo, mo asopi abang mo kaprek kurisi to, maybe DNA in touch avedet tahai lo, pini J I Kathar statement kipi ateng te DNA in touch avedet problem ave pusi kipu dam alanglitum. Tame ili Karbi aron along ke ilitum ke kurhian DNA touch te pusitame itum ke kurhian ke itum ke chi-en chido longle pu ilitum kachini Karbi akhei ta. Te halaso apot non pini arnisi party amen pen lapuson misguide kuri abang ke kosonlo pu abangsi neli pu dam itum. Alangli pulo ilitum amuk abang alangli kheno kheno alanglitum ta video theklongpo mene. Lam juno dak, juno dak, juno de press media along ningje ingtuk te lapuson a media along alangli lamthe kepachai abang ke nelitum ning pophe. Alangli chini tahai mene Article 19 India Constitution along, yes, freedom of speech do. Sitame Article 19 clause B ateng lo tangte halaso speech abang ke isi limitation do. Halaso limitation mene kopilo nangli lam ningje pu amatsi ningje re, angni than bor re kali. Itum akur apilong itum chini ningje. Ilitum Karbi aphan ke lapuson example kheno keset abang ke ilitum kaipre. Lapen nanglitum chinilo, halaso dihu, ilitum General Secretary George Timung akhei tame alangli kipu kopilo, alangli kipu abang ke je lapuson a-example abang ke keset abang ke Karbi akhei aphan heno chokche pusi nelitum kipu dam chot. To, thik ase, ante pini arnisi ilitum kopi example lo ilitum youth aphan kethanji ke, lapuson chok pusi thanpo, mane lapuson chokche pusi thanpo. Lasi neli kepachoniri kangtung abang ke, alangliphan kipu alam kali. Mo, ephrang kevangji kemesen aphan, alangli Sir J I Kathar sir aphan neli kepachoniri kangtung abang lalo. Mo ephrang lapuson controversy ke-un-edet aphan lapen monit atum aphan lapuson example akheno papali damdeji aphan alangli Karbi niyom ateng, Karbi aron ateng alangli inut Bengali pi pusi pulo, Bengali pi aphan alangli Karbi vanji pulote Karbi aron ateng pen alangli pavannon. Sitame halaso angbong along ke amuk ke Ingtipi pu kachetok abang ke hala abang ke nelitum Karbi lo charli asong mane Karbi Anglong arat pen nami chikonu ke thik pusi lamthe nangpaklang. Angjokpani Police Station keparlopon Borjuri ahavar Kleng Bey arong amekar Mensing Bey ahemtun isi Jangmipo niphai pho aningve habit akimu kecho pen bangpho apran kedam. Lapen bang kethom atum keso chelangbom pusi birta nangpale. Habit akimu hem adung kevang ketheklong pen kimu ingvai ponsi Jangmipo niphai pho aningve kecho pen apran kedam. Apran kedam atum lake Lokhi Beypi arta ningkan 11, lapen Malong Bey arta ningkan 11, lapen Durga Beypi arta ningkan 13, lapen Sarlong Bey arta ningkan 15, lapen Monisha Lekthepi amunpi arta ningkan 20 atum habit akimu kecho pen apran damnanglo pusi pachinipo. Lapen bang kethom keso chelangbom pusi birta longpo. Bangso alam arjulongsi tongsekot pen Karbi Anglong Autonomous Council MAC Kache Rongpipi adim along humri ponsi kesung kephovek atum aphan kerap pajirpo. Ahenon hospital kedo atum rangsu kevan-iklo. Ani kangsam lang chingdam-iklo. Anke bahera damlo tangho. Anke tik aroi jala phang arum si ekdom akimu mukhai te pa-er chak tangho. Parlok pra le he, mane amatsi ason ne koson ne chinidundedetlo, alup tang padora ne kopine amatsi homa chovan-ikdetlo, cho-an rok rok lo he masi lapu chebak krailo chatini ason he. Bak kraile than than anke mu plong ason pine ason si chomis-ik senlo. Amat cho-ikdetlo, Hukurbar arni cho-iklo, anke Honibar arni abangke ani apok saideklo ti. Nangli ta chodun ma? Neli ta chodunlo sitame neli abangke thangthedetlo. Ta kecho kechodun lo neli abang ke asap o chodun chom ma neli angnim hek ong chonang neli lake ho pu ma chodundedetlo. Ke hala to an abang ke nelitum ke hapu na hicho mati ho, jangphong ron na gorom lo pu masi he. Anke pu Bhakhor abang ke hicho abang ke neli ta la-an sikar dundedetlo. Chinidundedetlo neli ta. Akimi ke hala la, hala Salang Rai pen ke ho. Arlok na pe ni. La neli sopo dak vang abang lo. Vaisong pa abang lo non le hospital pon-ik bom he. La abang lo. Atum si kevan lo, achor si lang ching lama. Theklong lok ama chovan det ho. La na lo sa. Neli ke lamthe ta. Non ke dam-ik lam lok man tinte. Non ke so abang ke, non ke so abang ke gong ta ke ne lo, ke ne ke malong lo, talong lo, ke ne khi lo bang athom non dam-ik ju lo mati. Arta mane neli chinine, Okorjang side lo, Okorjang Risomar side nanglitum pharphar lo Risomar lo. Neli arta mane halaso mena mehang thek ado so to ta bi bede mati hem si lason pakhalo lo mati. Neli somar lo. Anke non la akleng abang, sob men akleng lo lahenlo. Anke la sadun lo la, Vaisong abang ke, sarlo abang dak vang-ik lo. Anke la sadun lo arlo susu ke. Anke non la Durga abang ta, anke la sadun-ik lo. Arloso pinso paju-ik jai. Pinso abang phli, arloso abang phli. Ante nangli, kina kevan ahut nangli langdun mati. Langdun-ik lo de, nelitum achor si langdun lo mane, nelitum pulo hala kesar abang ta pu-ik lo. Laso akimi ke itum ke kai din chu chepe na ho, chonangne lo. Varchor si keme pu-ik lo he. Mane ne, nemunpi abang komantu tong ne, neli ke keso ajangthu kechen male ajangthu enam-ik den ma abang bahajik selo. Amat nelitum aphan ahor krai lo. La na lo sa neli ke. So ne men non ke hospital pon-ik det ta ho koson koson de neli chinine. Ante nangli non ke nang non teng pin. Ehe, ave sa. Non nanglitum bateng son neli. Keso bidinda ta ave, theng ta ave sa. Chodet pen aphi komat, koso arni lo aphi nang. Keso paprang ke la osomar mukha si keso paprang he. Hukurbar arni kecho lo. Hukurbar anong be hi cho mati. Anong. Anke Honibar arni abang ke apok charkum ang pul de. Apok charkum ang pulo neli lo de la ta betha. Koson lo charkum. O charkum nip na la o la ana polo neli ke khuri selang hete ne mati. Ada bang ko ma? Ada ko he. Ani bang ring apor he. So apok charkum ang pulo. Neli bang pulo. Nangtum apok charkum ang pulo tangte. Kene limu cho-ik det no, limu cho no. Anke nangning bang thap ko meme ahok ahok. Neli limu pacholo he. Aning bang ring ti-er lo. De. Ne la na long ke na thaya je atovar avek lo. Pini dak nelitum Klengbe arong along ason kepho mate non media korte atum sitame vanglo, si isi ason choro lo. Atheke lason lo, ansi ko Hukurbar ajo labangso bang chethan kimu ko, laso kimu kecho pen amatsi la Hukurbar arni anke Honibar adap anta thangthe. Ke Honibar arni anta kam ta chodun lang. Ajat akam ta choklem la, ari kangsam la 2 baji apor abang ke, ke aithek dolo, aning apok vanglo. Ke lapen sengko nelitum Simon Hospital ponlo, anke pon pensi asapso komuchot ason chetheklong sengko vanthudetlo. Ko van pen puthot a Deobar arni abang ke angko ason thak aning apok lo. Aning apok pen angko nelitum ponlo, oh, thangthe chokji pu amatsi angko nelitum chevanthudetlo. Ke Hombar arni an abang ke hala pinsoso inut, Malong pu. La 10 bosor lo, labangso oso abang chevoi juilo. Lapen nelitum direct angko Nagaon Medical College along cheponlo, chepon pen saline biji chepilo, anke la blood test nangji pu, blood ta test lo, ke ladak ta angko result longthulo je dak ke un-e pu jalo. Amatsi un-e pu amatsi anke ahem, a family atum ta anke ason lo je. Moi Nagaon Medical College cheponlo, chepon pen ansi anke hadak blood test korilo, kori pen anke alangtum ha ari kangsam 4 baji apor ansi nelitum aphan ako a-report nangpiji dak un-elo pu abirta abang. Ke lapen ke nelitum ta ke tangka maha kave kedorde amatsi ke hem pen chingvai ajatlo, o thangtheji bo hem vande noi pu laso vanbom ahut ako inut la Sarlong pu abang ako chevoidun thikjuilo. Laso along ako pini pedap lo lake, pedap 8 baji apor lo, ke lata inut 16-18 bosor lo, Lokhi pu lata chevoijuilo. Ke lasi ako non dak amunpi inut dolang, lapen adakvam asopi inut dolang, lata non ako non nogong pon thudetlo, pini amat. Pini ponsi ako hadak ta he son thak a-result nangklanglelo, o je un-elo. Je inut ke ako dead edilo, pu ajatlo. Hala amunpi abang. Ke lasi ako non laphan ako hem ako chevan thubomlo. Ke lapensi ke non la sarpi sarbura atum aphan ako non Guwahati la kiba along pon thubomlo. Tangte non malomso apor aphan birta mo ingtonik sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dihen amo apit puthot birta along vangthu-iklo. ASDC aparty along publicity klembangphu Daniel Teron pen Methang asahem along pherangke amei kepha. J I Kathar tumi along isi a press conference bi labangke alang affidavit along ahem asor mate apiso labangso Ingti Kathar akur kachetok aphan justification kachipi correct pusi alang ke ningjebomlo. Seta Karbi aron la konatsi kechoklimpo. Karbi atum ke chepangredet aphi ta majok apinso ta apiso aphan kur ponpe mate arloso atum kur dunde. Seta non J I Kathar abangke Ingti Kathar pusi alang affidavit along nomination paper ke-file ahut chetok tanlo. Lasi alangli kipu abangke lake international standard. Karbi aron ke international standard puta avelo, local standard puta avelo. Karbi ajutang ke jutang lake. Lasi Sixth Schedule alongsi ketok pamelo, India Constitution alongsi ketoklo, dak abangke international alam amatsi ave je, Karbi a-culture lapen Karbi a-tradition abangke lake unique. It cannot be compared with any other tribe, not only in India but in the world as well. Labangso apotsi 1935 aningkan ta British asorkar penta labang dak North East India tribal atum aphan ke, including Karbi and Dimasa aphan abangke excluded lapen partially excluded pusi kipulo. Non India independence longlok aphi ta Sixth Schedule nangkipi a-basis ke lahenlo. Latum a-area abangke remote lo, lapen latum a-culture, latum ajutang jubat, latum a-tradition, latum a-food habit, latum a-practice abangke other tribe atum pen cheprek pu alamsi labangso nangkipilo. Lasi non abangke J I Kathar abangke, he is justifying himself that Kur Senem is correct. Kur Senem ta klem me, klem chok pusi alang abangke, klem ta chok pusi kipu. Lake Kur Senem lo pulote apran amoi arje langno dak tahai. A-ot adur heno dak tahai, ahe apran heno dak tahai pu alam chok pusi alangli kipu kali. It is not a question of only about apran, a-health, labangso aphan anchot kali. Lake Karbi atum ningkan isi hini alam kali, Karbi akhei keplang pen, Karbi ajutang keduk kecheng arni pen keklem ahormu lonang. Labangke apiso akur ke apenan akur asonthot ketok un-e pu abangsi kadokave ta kipulo, keklemlo pen Karbi ajutang, Karbi recho punon, Habe punon, Pinpo punon, Rongkang Bura punon. Piso kehang along seta lasonsi ilitum kipulo, kur hian ke che-en un-e, chedo un-e pu alamlo. Lasi non labangso abangsi J I Kathar abangke correct pusi kipu. Alangli lahai a-example si ke-en. Lapen isi example alang kipu abangke, hala Karbi recho atum ta akur Katharpi ta ho, Katharpo ta ho. Lasonsi alang pubom. La kali, hala ke a-post amen. Lasonsi explanation kipiji pulote ante president ke ante, chairman ke, chairperson ke. Lake neutral gender lo India president ke. Non ta President Murmu dolo. Lata neutral gender lo lake. Mane apinso le president manam tam seta, komatne aso arlo le manam seta lake president pu abangke lake by post pinak. Akur kali. Inut IAS officer la anta chinine ma? Rong asor je Karbi arat atum, dak inglong a-tribal atum la-an kilu kali, la-an pachobei un-e, J I Kathar aphan, J I Kathar rat aphan pachobei un-e. Lasi labangso a-counter si neli pini APHLC mate J I Kathar aphan kipilo. Lason rat aphan pachobei nangne, justify nangnelo, alangli che-admit non. Je ne chokchedetlo, ne mo aphi chekarekpo punon. Ante kosonsi Karbi Recho alangliphan notice kipi longpo, ke serve longpo lo. Lason avepin nang in Karbi Anglong a-history along, Karbi akhei aphurpimo along, komatne election kethurdun abang, IAS kepass tang abang. Karbi ajutang jubat, Karbi a-customary law ka-violate apotsi bisar nangkoklo puke J I Kathar aphan anchot lang. Lasi labangke alangli klemkledet nangji lason abangke. Alangli kilu kechepaklanglo. Je neke inut IAS officer apot, lasi ne Karbi a-customary law ne violate ji kroikre. Alangli pulo neke Karbi aphan akhei chinghonpik, Bongo Sena aphan neke langseletpik pusi kipu. Ante apiso ke Kolkata asor pu ke ante. Halasi Bongo Sena lo. Athe Karbi Anglong along Bongo Sena aphan ke non an keklang abangke Bengali atum. J I Kathar apiso ta jongsi Bengali pi pulote, she is also Bongo Sena. Lasi labangso amonit aphan, labangso kursenem kachomatha a-APHLC a-candidate J I Kathar aphan, rat atum aphan ta neli ahin nanglitum a-through pen choningrilo, non aduhu vote pi nangne. Lapen J I Kathar APHLC a-candidate aphansi vote kipilo pulote lake kursenem kachomatha aphansi vote kipi asonsi cheplangdetpo. Lasi laphan pi nangne lahenlo. Tangte pini Karbi Prime Time birta abangke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.